30 musim kemudian di tahun 98 barulang sejarah lama. Biasa panjang bau juang ko lawe ado batapi bamulai bakasudahan. Baitulah jo orde baru. Tak kalau maso da ulunya mulai ke memerintah. Ulah dek tirih dari lantai diantaria kasubarang mengko Soeharto bakuaso. Kini kostan. Lah tiba ukua sejangko gadang bersiliah tuah balega. Orde baru baparantian reformasi menggantikannya. Kok baringin banalah hawa rimbun rampak baurek tunggang pucuk malepai-lepai awan pisau sirawi marabahkan tumbang di anak mahasiswa. Kini oto batu katuan supir buto menambangkan indua-indua supir serapnya. Nan cadia tagak mencaliak nan bingung gilo bemanuang tagagau-gagau pejisiannya. Sudahlah, itu urusan orang stan. Nan kakok bangkalai enggi mauruh anak nan baranam badan semakin mumuak jua. Umur menjalang 70 Tagelek wakat tuasa lah lindok cayo mentari paneh nan tidak angek lagi. Di silau adok kalaya jauh bana lari pasangan. Di usua rasua kabakin sikolah nyato maananyo badan taraso mengarisia. Jali adek sultan hape lamo keluaran tahun ketumba. Casingnya tak ame, modenya lah ketinggalan maloka sudik ke sudik. Di barang lamo pakai ko SMS lambek ketibo mengirim acok tak sampai. Adang sinyal kurang menangkok telepon bagarau-garau apo ketenggang barang usang. Stantang hasil usau stan salarui salamonangko basuo bak pantun orang. Panjang jambatan batang titih tunggak nan 28 sajak ketek mencari pitih lapeh sekiro kedimakan. Kamano kawan dituruikan ba akaunya lah dicubo dasar pitih dapek nang jantan stan indak kunjuang baranak pinak de orang bakambang dia. Nanyatur seki enggi anak baranam bagadangkan lai pulo biba sekolah walau hanya sampai di 3. Coba dangakalah dek sultan dibilang anak cie-cie itu nan dapek dipanggakkan ke ganti bando di orang. Nan tuo namo Siti ini lahir di tahun 53 sepulang ngerantau di Palembang. Adiaknya namo Sianip lahir di tepi Sungai Musi kini membawa bengke Honda. Si Agus nomor 3 kini di Medan menatapnya lah 2 cucu di sini. Si Pera nomor rampe diambil minantu di Maaji si Tommy namo minantu. Baradiak namo si Beni mudo matah bujang badangkang supir bajai lah punya surang. Si Linda nomor pinci gadih bau mualapan baleh anak nambunsu pengabisan. Di dalam tahun 2000 terjadi musibah kebakaran Tanah Abang menjadi abu. Adapun pasar gadang nangko pusat grosir kain-kain alah tanamo tamu sawa. Indak sajo dalam nagari sampai Afrika bangsa hitam konolah Arab ke India. Dan menggaleh di Tanah Abang labiah separo orang Minang. Campuannya Sunda je Betawi orang Batak haram kok sikua Cino di lantai-lantai bawah. Ada istilah masa itu. Kok pai sanak ke Tanah Abang antilah begua-gua. Mengecek saja basu awak insyaallah ndak kesasek. Sajak nandari kaki limo ke kios ke konter-konter taruh ke toko paparaya apalagi mengampas di mengantau dominan CBA nama macik. Kemudian dibangun baru 3 baleh banyak tingkeknya gagah namukan alang-alang raso di Hongkong Singapura. Nampunya siapa lagi?
Adisiko bana terumuaknya Ustaz. Nan pernah betokoh 5-6 gantinya sapetak saja. Itu pun sama hatubo bamiliar haragonyo indak tagagai di orang awak. Kesimpulannya, kini si Cino bakuaso si Padang sanggup manyo tiap tahun haragonanya. Pesan kami pakai sana, kok pai kata nah abang kini kok usah babasu awak juo baraja basu Mandarin. Sebab balah deba itu simaklah bunyi buah pantun. Dulu bernama Pasabanto Terminal Oto Bukit Tinggi kini menjadi swalayan. Dahulu awak nang kodonyo, kini orang lain mengamudi berbuah ratok tapian. Itulah juga ratok Maaji, induak samang nenelo ati. Beliau tak geser ke belakang membuka restoran laponasi. Sejak ketika itu pula putus hubungan dengan beliau. Terima kasih banyak-banyak Maaji, jaso nan tidak terlupakan Allah saja membalasi. Kini maenggi 70. Babelo lalamu indak kaki limo laba tinggalkan di pasar tak mungkin lagi. Anak na limo la talapeh tinggal si bonsu tanggung jawab. Maka ibarat orang pakarang, indak mungkin kalau lagi menyabuang riak juga lombang menyerak mairik pukek. Kinilah di tapi-tapi saja tan manahan lukah di muaro bada jubilih nampecakau. Jauh sabalun kebakaran ateh saran usul Maaji. Enggi mengontrak kadai ketek yo di pasar Rawamangun dilirik kain barang sudah. Untuk menambah pokok jolong meminjam dari koperasi di sisi je barang utang. Itulah jaso pengalaman bagawa di Tanah Abang. Alhamdulillah bana. Lasuah menggalih masa itu zaman Soeharto memerintah. Pitih murah pesaran rami selesai saja jalan bendi lari kancang kudo saulah. Barakai Asia Rawamangun baduo anak kuliah 3 kali baralik kawin. Dukuh juga lang amak paja talaki pulau menggantinya. Namun sesudah reformasi batuka sai nagariko. Nan gadang bertambah lambau, nan ketek semakin kucuk pitih sari musuh sabali. Buek di musim kini nangko, kalaulah pokok-pokok tangguang kurang digat manuka mode barang utang ke dipanggakan, alamai ketinggal ara-ara stan menggaro jarami tagak. Mungkin Sultan le tahu juga. Allah kesipai daerah kota tinggi gajujuran datikam. Biarlah bansai saleongeh di siko gensi nemparalu. Walau banyak di pasar ketek rago miriang dapat memilih, namuahnya antri kaboloa baselingki karamayana behasalai ke menggadua. Padahal stan barangnya dari Cipulir sandal madein Cibaduyut ke meja buatan Tambigindo. Tapi dek balanjo di toko gadang manen tiang tas bemerek. Karena Sulo tidak membawa itu nan dunia orang Betawi. Itulah pulau karanonyo mencari palayan toko nan mudo nan gagah rancak gadih kami murah cindan. Jinak nan tabang-tabang ngerawak pandai menjejai orang lalu. Atau bujang nan elok kepamenan curiah jaringan bibia orang penggalak dari jauh tutua lama mulik berantuk. Pendeknya Ustaz. Kok sampi-sampi sakete salah banang ragi baginjai tamaha dari sabalah? Biarlah. Dek tunggang matu karupo joge mai malalukanyo urang karambau babalanjo. Ada enggi kok nalababaun tanah kok dicuba pulo aja si boy. Dipuju ayo umbo-umbo dipuji disanjuang-sanjuang tapi tak sampai resik penjara. Malah melonjak anak bagi babalia awah panabangan stan. Tibaihnya bacurik bungkang nyoba suah jo kato-kato. Awak dituduh tua genit sialan segala macam. Apa ketenggang gaik mumu menyipak coki di bawah orang kiki manan galak. Kini enggilah 70. Banyaklah sagan dari namuh nan bak pantun di Pagurawan. Tinggi ranahnya ampun pagi sabalik berumpun buluah. Jangankan bukit kata daki turun janjang badan mengaluah. Babelo lalamu indak.
Kaki limo curito lamo kakadai gamang latibo. Lago tak mungkin dipanjangi dunia usai angan balipe pane laraso nak baranti. Kalau dicaliak isi kadai di baliak-baliak buku hutang di silau pitiri kota, cameh tibo rusuh pun datang di siko badan merumuaknya. Sebab itu ketua ambo, tabi pirasa dalam mati baraso galeh ketauncang. Gadang singgulong dari baban tinggilah sawah dari banda ayanan tidak tajun lai. Lalu betong malah barang. Tansano lai bau juang itulah rasa kiawak. Ko ameh balampih tinggal loyang itu nan tidak baame. Nan bedo stan. Ayam tabang jo paso-paso pokok tandeh hutang balung gua. Mungkin bakujui badan diri ke manu enggi ke bayo. Sesudah ditampi diindang tarikh dikisai dadak jo malukui basisiah atah jo bareh. Ruponyo dari bakiro tahun lapeh pokok susui pangka temakan tebanam galang amak pajah. Tapi syukurlah utang katoke lelang saya kontrak kadai talunasi julo-julo taisiju. Sesudah diulang-ulang bak manyapuastan dibalik-balik bak memanggang ditungkui ditilantangkan, tibolah golek dinandata bulek pikiran masa itu. Dipulangkan kadai kanan punyo babaliak siriah kagagang salamek tinggal rawamangun. Kok sultan basudi basi hase mangalah sampai deba itu menggi acu babikya. Pasal langang jubali hendak arak-arak panuh adik kota anak buah hendak tergaji. Sedangkan pengeluaran indak tertimbun dek putaran gadang muaro dari hulu. Selain nandari seo tampe na lampu wajib dibayar pajak memajak dilunasi. Kemudian pula ado benamo uang sampah, ado bagala keamanan sadunyo ndak boleh indak. Alun pungutan ke pungutan nan dia nan jinak semua saja. Baik itu pun sumbangan wajib, sumbangan sunat, sukarela, partisipasi segala macam. Pendeknya banyak, sambuah. Lah habis tu menggi, alun orang baga meminta bagian THR menagih pulau. Nan kida tangan menampuang nan suak mencekiak botol muncuangnya abak baun tubuh. Lain saiknya nama merektan. Dari berutang ke berutang cah salang cah mambun membayar sekali aram ditagiah di garegaknya. Di malah kincia ke balenong ayah ketek roda lah baliang aluran tidak naik lagi. Maka tabi pengana masa itu memuta kepala biduk digajua suri ke muaro. Indak mungkin kalau lai mahadang riak juga lombang menyerak mairik puke. Kini ditapi-tapi saja manahan lukah di banda bada jubilih nama cakau. Dibuka kadai di rumah menggaleh barang garabai cukik-cukik barang harian. Sajak nandari lado garam, gula, kopi, sabun, joroko, taruh kabareh sayo mayua. Kalontong menaruh pulau ube-ube ados ketek. Segala minyak kami jual. Minyak manis je minyak tanah, minyak arun je minyak angin, minyak pisang je minyak ikan. Dan tidak ditaruh minyak badak ataupun minyak sinyonyong karena jarang nama kandak. Terada usaha baru nangko tangih baraso dapat pujuk indak tetagu alamu banah. Walaupun jatuh turun pangke dari auto tajun ke bendi cako kadai kini lalapau, tapi berakai doa. Saulah sajo jalan bendi, bak usia tak payah hame urang menompang sampai jo. Buek di RT tampe tinggal warung peenggi lah tanamu bayi lamo ambil nan baru. Lah lamo bakal lamuan mencaliak kayun lapawawa. Lah banyak orang mai kuat tiok sudui balapau ketek agak tadayu jalan kudo. Tapi di awak orang lamo barang pun layak gak cukup. Langganan lai bak semulo ulah takabek je piutang. Tapi heran stan. Dipandang dicaliak-caliak dia agak kiro-kiro ampiang setahun perjalanan galeh semakin susui juo lapau rami pitih tak nampak.
Di ma kolah salah siliknya. Apa pareman resek panja atau kampung ku banyak tuyul masuk mengacala cihutih. Sasudah diusua di pareso dan dikaji-kaji semua surang, baru basuo penyakitnya. Rupanya tirih membosek dari lantai boco alwih membawa kamping jua bali tinggal di buku. Bonurang belimpik-limpik lah banyak piutang mati tidak mungkin dibayar kontan. Kini ko kemari senjang, kataruih badan kailang kesurui rasa tak mungkin. Bak dapik buah kepayang dimakan mabuk dibuang sayang. Kok piutang di loro panjang, alamat tali dijujuinya. Indak dibari orang mambon utang nalamo hilang laleh. Maku dipakai ilmu balang-alang. Rasu angin kancang yate diulua banang cie-cie. Nyampang kok tali agak kandua disintak basi gulambek diansua memutar kegumpalan. Kini ko tiba penyakit baru Ustaz. Antah sia kolah nan bingi, antah dari ma datang hujah. Kabar berito batarimo habis kontrak tahun muko rumah diambil aranam punyo. Padahal salamonangko, sabalun jatuh tempo baru piti dahulu dimintanya alun kandaknya nan tetagun. Alun leh habis nasi jolong patambuhan lah baunya kan. Berbagai cara dikawakan. Diumbuak, dipujuk-pujuk, diganja, seo dinaikkan. Namun buah sandik tajin tak lalu awak tak dapat minta suak. Kata putus dibarikannya. Keluar. Apa boleh buat san? Keluar malah. Di ma tubuh, di ma di siang, di ma beranak, sinan dibuai, alulah dagang kata cameh. Awak biasa digalombang lah siso ombak mahampehkan. Sadang dilawik lita oliang konon kekaram di kubangan. Pantang itu. Salaweh nangko negari 5 wilayah di dalamnya. Antah ko lulus singgalang jomarapi karyang singkarak jomaninjau Betawi ngaresiano sinan si BA katalantar. Tekad itu. Iyo juga bagi orang. Di dalam padinan satangkai indahlah boneh kesadonyo. Ba itu pulo jo anak-anak. Baranam paja berunsana baragam pulo perangainya. Ado nalunak luruh tabuang nan liek kareh membatu nan sanga sandek berundiang nan dingin maha betutua. Pendeknya macam-macam. Sipai sebanyak inyo pulo. Tapi sungguh pun nampak kian. Tiok nan elok nyo baca cek nan buruak ado imbuahnya. Nyampang kok kurang jonan laya di nan batin kelabihannya. Banyak pitih kurang panyantun bansai penyayang jupaibo rupo kurang hati berasia. Santano gubalo kurang aris tan sayang tetunggang kenan kayo. Kasiah tetumpah kena ranca. Alamai baserak diujuangnya salah di ayah dahulunya. Ibarat kayu dirimbo kemastan. Ado batinggi jo barandah indak samu jarak tumbuhnya narimbun narogek lai. Tapi di sinan angin bangko lalu itu rasio rimbo rayo. Mako baitulah keadaannya sai ragam anak meenggi. Takdir suratan dari Allah garisan tangan surang-surang. Joko nak saya beritunya biar dicurai dipapakan. Dimulai dari nantuo sampai sebonsu penghabisan tolong didanga disimakan. Setantang sitini anak jolong rawi mamanyo nan menurun. Rancak nan tidak rancak ame tingginyo sadang elok sajo. Tapi kameknyo nan balabihan jo baso manang mainyo manyasa orang tak menyapu. Kurang sesai sebalango stan jo pitih agak bagatah. Lambek lareh lamo kejatuh nyampang tak sabar menampuanyo eloklah ganjua sulit sajo. Basikola bang rajin rapurnya manangah saja. Walau jarang angko salapan kunun pulo ponten 9 tapi sebuah haram banan sirah. Baik itu semenjak SD sampai SMP jo SMA nilainya elok semperono. Dia ingin mencari anak orang, anak pun kareh nak nyambung. Masuk kuliah di APM Akademi Muhammadiyah kampus Talatak di Cirende.
Ulah dek bansai ayah juo alun sampai ampek semester bungo tak kunjung jadi buah tapaso waranti dulu. Akhirnya kursus menjahit tambahan khusus wanita di rumah buka jahitan. Dek rajin bakat manaruh 3 kali 1 pameran di rumah gadang taman mini. Tahun lapeh dapat piala ado bapitih bapiagam. Tapi pameran sekali nangko bukan piala nantawau atau piagam penghargaan. Urang kilaki nanyuangkui gagah mantiak barasi dulu. Sialah garan pajanangko batandang ikola baru sitini malu manakua. Sesudah tanyo-batanyo barundiang beramatama. Ruponyo pajako namo si Kamal anak rengranah payukumbuah. Pegawai Kaltek Pekanbaru bagian akuntan pembukuan. Adapun si Kamal nangko kawan si Tini daurunyo samo kuliah di APM. Baru pulang dari Singapura urusan tugas di kantuannya. Mungkin dek Tuhan nan mahatur indak tabatiak tesangajo. Basobok di taman mini ganti basurah pengalaman di rumah curito panjang. Nah, disiko mulo pangkanyo stan bijo barandam nala tumbuh. Kini maurak daun cinto batangkai bungo-bungo. Dek gara Allah Ta'ala kayu batakua barabahkan. Di dalam tahun 75 Siriah si Kamal batarimo di Gungguang ke Pekanbaru. Kini diduri menatapnya berdua cucu di sinan nan bak sepasang anak balam. Adang-adang kami di silau saat cuti perai karajo. Hari ketiga nyelah balik ke hotel betandang lalok rumah nan tidak layak uni. Allah henggi keduri itu. Alhamdulillah alun laistan. Kece orang daerah dolar bagi kami kampung Beduri. Tuah dape kanyang jobaun panek memandang buah labe taraga samo dikaluahkan. Itu kisah anak nan pertama. Dengalah pula curitonyo anak nan bujang nomor 2 si Hanif namo babari lagi yang menjalang ke Bagola. Anakku kurang terbuka, kare hati bakatu cie sajak ketek nampak obinyo menggili mesin ke mesin redo cawang di bongka pasang. Walaupun agak pendiam banyak kawan pandai bergaul jarang berkandak minta tipih. Tamai SMP-nya menyambung masuk STM dan K7. Nampaknya mencari banda tajunan bakat jahobinyo mudah-mudahan jadi orang. Mula-mula saulah sajo kemudian mulai bertingkah. Laga acok talai pulang hongehnyo alau rabi. Laga co anak orang kayo kabiskop parulangannya. Namu jua basukur bana indak tarambau minum-minum marokok mulai raja. Untuanglah di masa itu alun ado ganja menganja tawuran anak sekolah atau cewek caruk ini. Waktu dikalai duo tiba panggilan dari guru Enggi menghadap ke sekolah. Di situ barulah tahu si Hanif acuk membolos rapornya labik nan sirah. Dia gih nasihat peringatan bakat tubah ceramah panjang. Adang joluna, adang jokareh. Dalam tangi amak nyoberang didantuang dilakainya. Tangan awak nang kamarasai inyo mematuang manahankan barubah kaindak jo. Menjalang nayak kelas 3 si Hanif kalua surang. Rencananya karajo bengke sekadar cari pengalaman baitu kanda hatinya. 2 tahun lama baraja di bengke motor orang awak dalam daerah Pesaminggu. Dek sungguh rajin menyimak karajo sepanuati. Capek pandai paham jomasin bengke rami bos memuji. Sesuai niat semulo bukan ingin menjadi kuli anak buah masak perintah, tapi mencari pengalaman icaknya masuk pendidikan. Mako ateh saya zini dok samang kini si Hanif buka surang join jo kawan punya modal. Nyo kontrak pondok tepanci di jalan arah ke Bekasi naik pangkek jadi juragan. Alhamdulillah bayaklah itu lai bajawe warih minang sesuai bunyi pituah. Pituahnya daripada menjadi kuah gajah rancak menjadi kepala samui biar ketek tapi menggigit. Sejak membuka bengke Honda jarang bana pulang ke rumah.
Ko alun para lubana daknya silau ke kebun kacang doh. Bialah, dah doh. Alah cukui intuaknya surang kami bersyukur mujuabana bakurang baban di kapalo tinggal adiaknya nan barampe. Di hari raya kepatangko si Hanif datang balebaran maiku asurang anak gadis. Pajako sopan pengame, lidahnya bunyi rang Jawa. Mancaliak laku karena tibo ari hati beratak mereka kula bahasa wawatin. Di sinan amanya beperingek. Hati-hati dalam bagawa nak, ingeklah budi janta singi parape pagaran iman. Deulah gisia juga esoh takubak bungkuih kulit kabel, balago gawe di dalam tabi menyembah bunga api tabaka kampuang ngeragari. Awas wang. Barulah sebulan kemudian si Hanif batarih tarang. Baso pajaku namo warsih anak orang Tegal Jawa Tengah langganan makan nasi warteg. Janji are katola sudah ingin menjalin rumah tanggo. Ayah mandehnya lah setuju di Tegal baralek kawin langsung menurut tanggal Jawa. Kami disuruh silaturahmi menjalan pihak ke sebelah sambil melamar di si Hanif. Bagi kami ayah bundonyo sananglah bana dalam hati stan rasu kuliriak masuk iduang. Sajuak di dalam kiro-kiro nan bak lambai-lambai api. Sabab bala deba itu. Ikulah nyatu pelecehan kok. Ibarat orang bertahun berjariah saja malaco manuga menyambaibannya malambuak menyianginya. Lah boneh padi di sawah orang lain yang kemanuai awak dibari kata putus. Hati sia nan tak kai bostan. Amaknya gilo menangi. Baindak menggel yang panjang mandantuan dan tuang ibadan. Tapi sesudah dikaji-kaji ditimbang manfaat mudarat, tantang nangko kami mengalah diantar biduk ke pulau baralek juo menjadinya. Sentano diampang ayabah mungkin pematang diondohnya gadang larugi dari labo. Sipai anak kami lah tahu singkek sungu bungkuak sejangka pantang nangganti yang tak memutih. Atau mana tahu kue. Kok lah dulu patuh dari kilek dahulu bajak dari kabau. Siko melonjak anak bayi muka meengi di lantiangnya. Aku nanti pergi. Nomor rampe namo si Agus. Mangko si Agus banamukan lahiannya di bulan 8. Bintang Leo lambangnya singo pendiam indah banyak kecek. Matunya tajam menikam kare hati pantang dibantah. Julunak mangko menurui antah sialah nama nurun. Bakawan memilih-milih. Hobinya bermain catua, membaca dan suku bana sekolah sungguh ibadah rajin. Waktu SMA kalah 3 dia gih sinyal ke anak, nyampang kulai lulu hisua tunggu dia rok nak kuliah nak ayah nan tidak ada dayo. Walaupun sinyal dia gih lampu kuning menghijau-hijau, bukan nyorem nambah pijak malah gas nyolanyo gadang makin menjujut lari oto. Dek rajin kuat mahapa barakai picayoi diri Agus luluh nilai ngerancak. Bajunya bacor yang moriang hatinya itu pulo di muka indah kelihatan. Ibarat parangai laku singo diam-diam maintai musuh Allah terangkai awak tahu. Inyo karajo jo Pak Regar kurang nan punya ekspedisi bahkan tua rakyat tesiun. Konon cerita riwayatnya Ciko. Mungkin ayahnya nan menurun manjojo pakan kepakan hati kareh bapoko indah. Ba itu juo jo pajako. Nyo jaja kantua ke kantua mencari lowong karajo bamodal ijazaran dah. Dek yakin kadiri surang si Agus dapet karajo. Iyo di kantua ekspedisi punyo Pak Regar orang Batak. Bemulai tagak ditimbangan sudah itu mengawal barang akhirnya duduk di meja. Setahun jadi pegawai dapet nilaian dek bos gadang. Pajako rupanya punya harapan. Agus disuruh masuk kuliah patang hari pulang di kantua naik mikrolet ke Salembah. Lah lamo bakal lamuan dek banda tajudan ayah elok sisiak bintang mencayo inyo luluh titel S1
lah sarjana anak den kini kasihan ombak menyubarang. Alhamdulillah. Mako tando bersyukur gedang hati diundang orang ke rumah dipanggil guru mengaji mandoa baketek-ketek. Hadirlah jiran jo tetangga sarato kawan sakarajo langkuk pemilih rang sakampuang Pak Regar tibo dahulu. Iko berita kabar baru tentang kejutan istilah kini kesutan enggira pakan. Di malam semalam nantun kami lahiran lagi bini lagi seketek nama ganjia. Menggi. Ado surang anak gadis sarantak tibo jo Pak Regar antah sialah tugarangan. Badan sinta gadang bakaka kulit nanagak karaangui hiduangnya terapung-apung. Asah badake Yesi Agus duduk nan tidak senang diam. Mengecek menjelik bibir matu mengalok-ngalok jo. Tiok sabanta mengaruak tas sangkuati meresek pipih kiro mencigok camin ketek maratu-ratukan badak atau menyigi gincu bibir. Ramahnya bakalabihan. Kiawak pada ayahnya. Ba mama kain dua bareh. Manati yang lincah kada puak kami sipak sintuang muku walakang. Anak sialakoh paja mangko sekari angko mana. Selesai orang mendoa, tinggal Pak Regar jorombongan sinan terdapat perundingan katu dibuka di beliau. Kesimpulannya, deinyo menaruh sirih tanam kami menyimpan pinang mudo. Taraga beliau nak menghimpun dalam carano rumah tanggo. Nyo minta si Agus kami nantu untuk anaknya Magdalena. Iyolah pajan yang cakutan. Jo si Agus lah bagalintin. Siko tasingko kaloroknya. Mangko wajariah salamuko tujuan jaguang masyarakat nak memami kinan tanawa ikong kasui sebananya. Yah, kalau nang cito daulunya stan nak pulang anak kabako jan pupuh jajak maenggi disambuang sako keturunan. Tapi rumi menulak sambah orang nan bak mahawa-hawa condong. Takui menjongkek panabangan basawa ujuang nambung kuat. Duri lah nyato kaman cucu aranti yang lah nampak kaman nyangkui orang tapacik di ulunya. Padolah itu nan terjadi dilapih nak ke medan dilapih jo ayamato. Iyo lah dapik nan di hati tak dapik bakanda hati nampak memakan pawah mudu. Hawih lapih masam tak ilang gatanyo tinggal dirakuangan gata nan tidak makan gawi. Babuai tangih dijanjang tingkah betingkah buah ratu. Antah mujua entah mau pe apalah jini ayam mato pandailah sultan manamoi. Tantang si pera pula kini anak nang gadih nomor rampe lahir di tahun 68. Nang surangku agak terkelak. Kulitnya bako nan menurun kuniang-kuniang menjelino. Rawi saruman jamanyo abuaknya katua barombak pada rancak kami nalabiah. Walaupun segeh para lente tidak puas santiang bermasak dan yang lambok kelio jariang sayu asamnya lama panah. Sajak nandari ruang tamu, lapih ke bilik tengah rumah halaman jo pekarangan sadonyo kami salasai barasiah ilok dijilek. Tapi sayang sekete, kurang sesai sabalango dalam licin ado baca puak. Atu menggi. Bakato di hati-hati adang malanti yang ujuang kecek orang kekanai tak diagak. Setamai SMP karet tensin masuk ikip sekolah guru citonyo bana dari dulu. Kemudian maja di Muhammadiyah lah kawin baru baranti itu nang kandak suaminya. Samaso menjadi guru basambi yang menggalih baju karidit kantua ke kantua. Barang maaji nanyoangkui mantan duk samang dahulunya. Dek jujur ayah nan menurun, langkok pai barasia pulang. Indak bainggo coba bateh utang nan tidak berjangkauan. Mungkin tanilai namo bayak mengecek lincah berwibawa, tumbuh niatan dek maaji mahambiak si pera keminantu. Tantu dek kami orang tua nyonan bak malacuit kero tajun takayuh bidok kailia satu kandak satu babali.
Adapun maaji nangko orang balingka ampe koto, manyumando ke Pariaman dinareh kampuang keteknya. Anak berampek jadi orang, ado tentara di Kopassus, nan tuo hakim di Palembang, nan perusi di kantor pajak. Si bonsu anak nan bujang manggaleh di Tanah Abang. Si Tommy kono namanya. Rupanya stan, antara si Tommy jo si Pera alah tajalin banang suto. Babisiak bayoyo nak bararak ke Palaminan. Dari ingin permatu suko, biarlah tukang membantuannya. Samo menanti di tuangan kita nan tinggal menyeruangkan baitu buah perhitungan. Sabalun bertimbang tando pati ambalau perundangan, membana enggi ke maaji setantang maisi adat cupak tetagak ke negari. Allah menjadi undang adat dalam negari Pariaman rukun sarek pencaputan. Hadisiko bana tabedonya. Dek galah sayi ke penjuluak buah di rantian yang diangan. Tolong dek aji jo bicaro kami menanti beritonya. Hah? Jo galak beliau jawe. Ko itu malah perundiangan usahlah hati di parisau. Tak luluak nantak ketanaman alun bangkalai nantak sudah pandai lambo maturnya. Tapi bana pantun orang. Duo bagandiang pasai buah majalan bawah jambatan labuliah mangkunyurusuah mendapat raso kailangan. Memang stan. Rumi bajuak junan kayo bak pipi mendapat jaguang. Tercotok indak telulua dibuang maweh jua. Maka sepakan menjelang nikah si Pera membawa amplop katonyo dari Pak Haji. Di dalam berisi pitih mairiang surek sepucuk. Ai si sureknya terenggi, kata beliau Ciko. Kalau meminta amak si Tommy, bayarlah uang japutan. Mohon jangan tersinggung. Ini tanda bedunsana. Jangan ada orang yang tahu selain kita. Hondeh tak. Rasu ampuang badan meenggi gamang dipupui awang-awang. Antah galak antah manangih rumi lambo babarito. Nyato rasa kita bapintu rahmat datang dari Allah. Tindak siapa nama nyangko kapak buruak tajua maha. Terima kasih Mak Haji. Terima kasih gunung tajua ke dibalik Tuhanlah saja membalasi. Lapeh rirayo masa itu langsunglah nikah anak kami. Baralek magadang-gadang awak nang tidak satu rugi. Sabulan sudah baralek si Pera minta baranti baitu kandak minantu. Kini badua bakadurang manggaleh ke meja sudah di rumah buka konveksi. Dangalah pula ceritanya anak nan bujang nomor rampek si Beni kami namakan. Baranam inyo banunsana balain bana nan surangko. Awak buruak paranya elok suku bagawa junan tuo kesaganan muda-muda. Sajak ketek sampai remaja alun marasoi bermasalah. Jo lingkungan sangat peduli ramah tamah basonya santung saulah bana parangainya. Kau ado warga Kemalangan kerajo bakti gotong royong baliau tibo dahulu. Datang Ramadan hari raya zakat fitrah jo karoban japui anta guru mengaji. Itu tugas remaja masjid si Bini bana ketuanya. Namun sayang kurang sekete sekolah patah di tengah SMP tak sampai tamai. Indak naik ke kalih duo disuruh mau ulang nyetak rajan akhirnya menganggur panjang. Walau semantang pembuat itu indak menyusah karanggai. Dek kawan banyak hubungan adalah saja rasa kinyo pitih halal uang barasia. Di tahun 98 masuk belipe Orde Baru Nagari heboh Kalangkabui. Panggang memanggang dalam pasar jarah negarah toko Cino si Beni jarang di rumah. Cameh tibo rusuh mendatang takwi si Beni ke Tarambau tabau rendong semogadang. Maka tibolah RW meyakinkan. Kok jarang si Beni pulang inyo sibuk di kantor lurah. Wakil pemuda RW kami satu membantu keamanan. Di masa ketika itu umurannya ganok 25, enggi mulai berpikir surang. Kalau coiko sai ragamnya kabaalah nasibnya iswat. Gagang panjang baju juang indak tampan bajelo di pimatang leso di lanyang orang lalu.
Nyampang ko indak dapat ado gilo mauruh masyarakat umur semakin larui juo. Tabuang pajak ko isu kasihan ombak mengkomandi itu nampantang orang Minang. Maka mulailah enggi berceramah batu tua surah panjang tentang hakikat kehidupan. Diberi segala dalih pituah pepatah adat, yaitu babuek bayak padu-padu hiung, babuek buruak sekali jangan. Ditambah dalih agama, tangan di atas lebih baik dari tangan di bawah. Dalam pergaulan disebutkan, hidupkanlah masyarakat, tapi jangan hidup dari masyarakat. Akhirnya yang gitu tu jo kata orang bijak, katanya bahwa kehidupan yang rendah ialah bila menjadi beban orang lain. Alhamdulillah, Ustaz. Walaupun sekolah rendah pendidikan minggu SMP, tapi barakai banyak pergaulan kanyang mendengar pengajian, maka lai janiah sinyal lapinya tamakan pitarwa ayah inyo manggu-anggu kencang. Indak lama sesudah itu Beni malapor pakai enggi inyo dapat kredit bajai. Bantuan bansos kelurahan tersalur ke koperasi jostoran utang jansua. Sananglah bana mendengarkan baalah bana senang hati. Anak dipaluak ditangisi amaknya lalu sujud syukur terima kasih bagi Pak Lurah. Aiko tentang si Linda pulo kini anak nang gadih penghabisan si bonsu nan tak beradik lain. Lah kegali di anak bonsu kasih tertuntuang penghabisan. Orang kuliliang memanjurkan talabiah sayang dek mandehnya malunjak tibu dianak. Sajak ketek di tapak tangan lah gadang teranjo-anjo. Baju pakaian para lente salero memilih-milih kadapua haram korajan. Lah gadih segadang nangku lah bangkeh elok balaki menyasah beha manjuo. Jankan batanak yang menggulai stan menjarang ayah tak pandai takwi kukunyo kanayabu. Anak lah nyato salah didik indak dibantu dari rabuang lah bambu maliwak-liwak salah kaca ilantiang kanyo. Tarumua badan memikiri baalah kesudahannya. Nyampang kawin balaki suak disiko marawang panjang salah dek mandeh dahulunya. Kini umurnya 7 baleh karajo menggili badan gilo besikik jeba badak. Batarak di muka TV HP bagayuk di telingo. Makonyo stan bamulai hingga niko naik sabalun anyu ilang laleh na inggi pinteh kamuaro jo caro jo paraturan. Itu wajib perlu anyu. Dijapui kisah ke belakang satantang rumah kebun kacang diminta orang nan punyo. Dia orang tapacik di ulu awak tapacik di matonyo tak ado bakeh bapijak tapaso rumah bapulangkan. Menanti kejatuh tempo dicari kontrakan baru agak keluar luar kota indak jauh dari Sianip. Mangko dipilih daerahku pertama nan agak murah sewa, kedua nan mungkin buka lapau, ketiga mendaki-daki iana. Mungkasui daki iana singkek kok lai dapat uleh lama kok mungkin kamambilai. Dulu awak biasa rami kini tinggal 3 baranak badalaco penyakitan. Sesudah berjalan panjang kaliak kian silau kemari pandang Ilya Cigok kemudian. Dapatlah rumah-rumah ketek di jalan arah ke Bekasi Talapih bengkel Sianip. Dinding tadi tembok sepinggang di muka gang terletaknya di laman batiang kawe balampu neon di atasnya. Siko pangkalan anak muda pepunan pareman tangguang, cewek yo cowok bekapusu sarupo pesatarana. Asa magari akan masuk sasak lah cando muka lapau sasak nan bukan bebalanjo. Jangankan orang kamambali keluar saja berselingki. Di bawah lampu terang larih nyoputa kaset dangdut menari maradai-radai. Bajoget asah meliwak basorak baasorainya kamalarang tersurumi. Talabiah di malam minggu sampai pagi menggagau-gagau bunyi gitar bunyi radio bercampur racau ramabua. Nan sendang mana mado istan sudah membali rokok sebatang nak berutang limun saboto paremen menembak sejuk.
Kalau mamaknya nan dikadai bimarao pareman talu labe di muko ara-ara. Bukan bahasa sak babalan jodoh tapi main tai canta gelek. Nan etan tanyo katanyo nan ninyak maresek panja nan lain menjan kau kotak. Lai gak surang nan membali tapi kepe yang ngalunya lagi sosok pitih nan dimintanyo kabatangka awak nan kalah. Silinda pulo nan dikadai alamai indak kejobali. Gilo bahandai bakucindan marayu badata-data pinggu apa jawa piciak yo. Ijan dicubo menaguanyo konon kok berang mengatui. Jawabnya barisok pagi di indiang rumah wakua sate bonggok-onggok di halaman. Pak RT tak mau tahu. Pak Ansip agak manggau iuran bayi jo. Lah 2 tahun jalan ketiga galeh semakin susui jo. Tinggallah kotak-kotak kosong barang bakaka jarang-jarang lah acok orang nababaliak. Maka tabilah buah pikiran. Daripada karam tatunggang dibuang sawah di siku. Dendang anok lapau batutui baranti dagang sementara. Syukurlah amaknya turun tangan baputa jua baliang-baliang. Nyobue lapek nagosari langkok jokolak josarabi patang menjual pisang goreng. Si Linda mulai mampek. Lah pandai membantu-bantu walau batoko nan bapae. Apa aja menggi? Tinggal mama rumput rages tan tahu makan di lawak-lawak marokok bali batang. Lah cok tapaku di munsaji wakatu indak baputiak sumbayang putih boleh. Lalu nabang uluak lakameh dahulu tibo dari garim. Kadang-kadang sesudah subuh atau menanti lua masuk, pai batandang kesianip taraga di cucu nombor 3. Tapi Ustaz, baru saja tibo di janjang lah buruak caliak menantu. Ayah terletak cendiaro. Anak mulai mengaluh panjang. Karajo jarana masuk, mituo sakit di kampung. Paja nang gadang kabasu naik nang ketek agak penderno. Pendeknya setelah rapek paga pakai lalu lah arek pasak kunci pintu. Baanyo awak kamalangkah beganjua suri ke surau. Ado ciek beritahu saya. Waktu amaknya sakit tensinya sampai 200 seminggu dirawat di sebeset. Datang si Linda kaudanyo pai bayo jobi ayah. Di sinan pacah barang sabil baca kak bini judun sana. Hampeh mahampeh dalam bengke ganti baju abu sorak orang menonton. Sakete sasa kesiani. Inyolah nyatu di timbangan mamaci taraju keadilan. Tapi naraco ingat di tengah mangati barek kau juang. Bak orang membalah uluah. Dituduh hadiah nan malalah si Linda di usia tagak menangis balik pulang. Sajak itu pasak maranggang ganti yang hubungan silaturahim. Parang indak damai pun alun dek kami jatuh ibu hati. Sajak satampuk dari tanah anak diinang di pangkuan di jujai petang ke pagi. Lah gadang iko kabalehnya. Entahlah nasib. Kalau dilihat pada umur diukur aja kudarai teraduk mencari duit. Iyolah kampuh nambawo. Bukit tinggi lurahlah dalam sayok patah paruh lah papek tak mungkin lagu dipanjangi. Dek sabab karena itu. Padolah buluh digalanggang eloklah taruh diurak. Diganjua suri kepautan bararak balik ke kandang. Mupakai kami bertiga sesuai 3 baranak. Pulang ke kampung Kanagari di sinan umur diusai. Sawah lai parak punado rumah gadang tinggal maunyi. Diganang tabik di halaman ayam joitiak di Pekambang Tanah Minang sambuilah kami. Maka dilayangkanlah malah surek kaduri untuk si Tini kami dan untuk si Agus si Pera di kota Bandung. Kasihanip jo HP saja ke si bini mengicik langsung. Lalu dipulangkan malah rumah selesai utang piutang. Kami pamitan bekuli yang selamat tinggal tanah rantau. Di tahun 2006 kami barangkit Jukumarang. Si Beni mahanta ke terminal nyobalikan ke Rijoto na lain jodoa saja.
Baru sarantang perjalanan dibuang pandang bekuliang pandangan sudah pengabisan. Terima kasih oh Betawi. Disiko dagang bagalin sam izinkan kami balik pulang. Tahu Stan. Sajak paningga mandehkan do ikulah baru dan manangi. Entah apalah nan mahibo gerai kumirai ayamato.